Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Pangthek thekthe atum pen hidi along me kekai pen kachetaran ajoksi Prabhanand Terang adevak abiri along ongdung devak arong kenahokdun. Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 ketalon pon along Karbi Rap Star Seasons ingdeng chok kepaman ponji aphan kepangdak pon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen rat atum pen chingki chevai amei Howraghat constituency apharman Duijukha Borbi aklam along kepaman pon. ASDC pen APHLC NGO atum keklem kedam rapet along inut banghini atum kipudun tap aputhak ASDC tiripi atum pen lamphlar kepi pon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. 22 Sarupathar MAC constituency keparlo pon angkang Langchiting mate Sapha Phani along kedamtang Thangthang niphai 7 arni anerlo porphai 2 apor malom pen pangthek thekthe mate otlangno atum pen hidi along sok kerot tang sok anara along me kai tekang choklo. Labangso me kachetaran bom ajok pensi adung hetlong kedo lothanbang Prabhanand Terang adevak mate rubber arong, rubber abiri along pen semi me kachetaran ajok pensi ongdung devak arong mate rubber arong semi nahokdundetlo. Kedamtang aningkan ahut pen semi komane otlangno pangthek thekthe atum pen labangso hidi along sok kerot tang adim sok anara along me kai pon choksi ongdung rubber arong mate devak arong semi me choponsi nahokdun thailo. Non semi lapuson thakthaklo. Lasi kevang selang arni majok abangphu semi lapuson otlangno asai choklemkledetji aphansi rong arat atum pen sodak pen pachini pon. Non ove kimi ariso ejang atum lam heloi alun mate rap kelun kethek atum dopik anlo, lapen aning kehang atum anta do-olo. Lasi lahai riso ejang atum aphan lam heloi alun mate rap anat lapu-an sose kangthur ponji lapen kepangcho pon thuji aphan pusi Karbi Rap Society atum kebor-i pon along Karbi Jutang Asong mate KCS lapen ke Arni Keme Productions atum cherap chetodun pensi kedamtang ahut pen semi Karbi People Hall Taralangso along Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along pen semi Karbi Rap Star kachepate ajai mek pado pon bomlo. Lapuson thakthaksi non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 ketalon pon along pen semi Karbi Rap Star ingdeng chok kepaman ponji aphan Karbi Rap Society akonchunbang Christine Teron pen pherangke amei kangni pon. Karbi Rap Star Seasons ingdeng chok kepaman pon along non kevangji Thangthang niphai 15 arni Pindeng Terong Christian arong pathu aklam along pensi audition semi pado ponpo. Lapen labangso auditions along kangvai atum an aphan abangke semi final lapen final mate angdung kiti abangke non kevangji Thangthang niphai 17 arni Karbi People Hall Semson Sing Ingti achetai along pensi kachepate pado ponpo. Lasi labangso lun heloi mate Karbi Rap Stars Season ingdeng chok along chepatedunji aning hangtum mate amen chethapdunji aphan abangke tangka 500 an sitame anam pipon nangpo. Lapen labangso kachepate pon along kehaidun atum aphan sitame trophy, certificate lapen ke tangka sitame pipajir ponji pusi Karbi Rap Society akonchunbang Christine Teron pen pherangke thengno ningje pon. Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta penang ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men Thare Christine Teron, mate Diphu City Rap Christine Teron, neli Karbi Rap Society along kongchunbang-iklo. Lasi pini press release kepado pon lake penang lethot ta Karbi Rap Star pado ponji pu aphansi alanglitum aphan chopha ponlo, lasi alanglitum pherangke amei alanglitum nangchetongdun pota alanglitum aphan ta choro parpiklo. Lasi penang abang ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 2025 aningkan lethot ta Karbi Rap Society pen patirpi ponsi Karbi Cultural Society lapen Arni Keme Production alanglitum nangcherapdunsi Karbi Rap Star Season 6 pado ponpo. La kepado ponji lake audition abangke niphai, Thangthang niphai 15 adim lake Pensing Teron Christian Village Playground alongsi pado ponpo, February 15. Pensing Teron Christian Village Playground alongsi audition abang pado ponpo. Aporphai abangke adap porphai 10 arni asam porphai 3 an, 10 AM to 3 PM ansi pado ponpo. Ladak pen select lo pulo tangte final round abangke Taralangso alongsi pado ponpo. Final round padoji lake Thangthang niphai 17, 17 February 2025 si padoponpo. Adim lake Ru Semson Sing Ingti achatai, Semson Sing Ingti Station si padoponpo, Karbi People's Hall Taralangso hadak si padoponpo. La niphai 17 arni dolo pulo tangte arni asam la amei kepangcheng semi final lapen final round padoponji kepangchengji abang ke arni asam porphai 8, 8 PM pensi padoponpo. La 8 PM pen padoponlote ladaksi semi final lapen final round ta aso si padoponpinpo. Lahenlo, lasi pini a-date kepangdaklo, lasi chepateji abangphu bangphi kedo-an aphan ta kepachinilo. Lapen ke eson alam, labangso Rap Star Season 6 kachepateji lake lapu kaprek kaprek alongri det lapu kali, a-zone tin atum penta nangchepatedun melo. La ahavar tin penta nangchepatedun me, alongri tin KCS zone ahin penta nangchepatedun me pusi pachinilo. Lasi non ke kachepate angdeng along paidamlonang. Kechengsi lake kachepateji abangphu bangphi atum lunjir thom chesik nangji, akethinei sitame minute 2 ke nangji. Lapen un pulo tangte minute 2 pen abat abang kelong, 2, 3, 4, 5, 6 minutes la-an ta longlo. Sitame kejumnei ta 2 minutes ke nangji pusi pachinilo. Lapen ke a-music track abang ke nanglitum methangsi chethik nangpo, kachepateji abangphu bangphi atum methangsi music track ta chevan nangpo. Lapen ke lyrics mate number kethom lo, lun kabonda labang ke Karbi alamthe pen choji, lapen Karbi alamthe along akaprek pangvoi longle, lapen alam kanglit lahai ta pangvoi longle pusi nelitum aron along bipondetlo. Lapen ke kachepate along abang akhei tin ta nangchepatedun long, Karbi choji pu kali, kaprek akhei atum ta nangchepatedun long. Sitame alamthe abang ke Karbi alam pen choji lapulo. Athe nelitum Karbi alam kepachethangji aphan pusi labangso kachepate biponlo. Lapen ke non number 4 abang ke kachepate atum inutvet ta chepate long lapen banghini pen ta long, a-group ta long, solo, duet, group, lason ta longlo, lapen ke pinso arloso lata longlo. Thangthelo, lapen ke chepate abangphu bangphi arta lake ningkan 10 pen abat an ke longlo, 10 years to 45 years an nelitum avarsai piponlo. Lapen ke la chepateji aphan anam abang ke inut along 500, inut pupelo banghini do pulo tangte banghini ta 500 lo, a-group do sitame 500 lo. Lasi pachinilo, lapen ke mo la chepate abangphu bangphi atum hailo pulo tangte kipiponji ke nong-e piponji, lapen ke certificate, trophy piponji, prize money, trophy, lapen certificate. Lahenlo, lasi penang ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along ta Karbi Rap Star Season 6 padoponpo pusi pachinilo, lapen chepate aron anta pini pherangke amei ingniponlo. Lahenlo, choro parpik. Karbi Anglong arat atum kesung keboi alam aputhak kachini pameji aphan pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatirpi ponsi Phrekjam MAC constituency along pen semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen rat atum pen chingki chingvai amei padoponbomlo. Lapuson thakthaksi Thangthang niphai 8 arni sitame Howraghat MAC constituency angkang apharman Duijukha Borbi aklam along pensi CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen rat atum pen chingki chingvai amei padoponlo. Karbi আংলঙৰ কাম কৰিব লাগিব। এনেধৰণৰ আমি কাৰ্বি আংলঙত নতুন কাৰ্বি আংলং আমি নিৰ্মাণ কৰিব লাগিব। নতুন কাৰ্বি আংলং নিৰ্মাণ কৰিব হ'লে ৰাস্তা পদূলি ভাল হ'ব লাগিব। নতুন কাৰ্বি আংলং নিৰ্মাণ কৰিব হ'লে হাওৰাঘাট যিমানখিনি ৱাৰ্ডবিলাকত সেই পেপাৰ ব্লক ৰাস্তা হ'ব লাগিব। নতুন কাৰ্বি আংলং নিৰ্মাণ হ'ব হ'লে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে ইয়াত দুখীয়া পৰিয়ালবিলাক অৰুণোদয় পাব লাগিব। ইয়াত সকলো জাতি জনগোষ্ঠী বসবাস কৰা সকলোৱে আমাৰ ৰেচন কাৰ্ড বিনামূলীয়া পাব লাগিব। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে ইয়াত যিবিলাকৰ চৰকাৰৰ পৰা আঁচনি দিয়া, নৰেন্দ্ৰ মোদী আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু টিম কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা দিয়া আঁচনিবিলাকক, বিনামূলীয়া আঁচনিবিলাকক আপোনালোকে বিনামূলীয়াই গ্ৰহণ কৰিব পাব লাগিব, হয়নে নহয়? গতিকে মই স্পেচিয়েলি দুটামান কথা ক'ব বিচাৰিছিলোঁ। কথাটো হ'ল, হাওৰাঘাট টাউনৰ পাঁচটা ৰাস্তাই আমাক লাগে, ধুনীয়া ভাল ৰাস্তা লাগে। বিশেষকৈ দাদা, দাদা। হয়, ছাৰ, এটা কথা। তাৰপিছত মাটি দিব লাগে। গতিকে সেইটো কথাটো অলপ আলোচনা কৰি আছে। গতিকে মাটি যদি আমি হাওৰাঘাট পাই, জাগা যদি পাই, ৰাইজে যদি অনুমোদন দিয়ে, তেনেহ'লে আমি হাৰাবাটে দিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। ধন্যবাদ। তাৰপিছত মোৰ আৰু এটা দিব। So chingki chengvai amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Raju Tisso, EMs, MAC, SGB, GB lapen manpeng kethum ta chetongdunsi labangso chingki chengvai amei mesen pen pachunpon. Thangthang niphai nerkep arni ASDC Central Committee atum pen Diphu ASDC asai hem along pherangke amei kainipon. Labangso pherangke amei along ASDC atiripi akonchunbang Jotson Bey pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong ahemprek lapen ke Karbi Anglong adui ahoi kacharaikom pen chenglok Karbi Anglong along angtan pen kevang kebe kachesu atum aphan ketharlepon thekji aphan kachesong rappetji aphan pusi ASDC lapen ke APHLC James Hanse atum pen chelang rappetsi chesongpon rappetlo. Laso aputhak abarim ASDC Sarsing Engleng pen kalili kalanglang social media along ketokdun thap lapen kaningjepon thap aputhak lapen inut banghini atum ASDC atum kipudun thap aputhaksi alanglitum pen labangso pherangke amei along pen lamphlar chipipon. Sarsing Engleng ke isivet along kedovet thek amonit kali. Adim aklong along seme chepathirpon thekthe. ASDC along kedobom ahutsi ASDC atum aphan kalili kalanglang karbokpon thap ajok pensi Sarsing Engleng aphan ke ASDC pen chorpon nangkoklo. Lasi lasonsi asong pen asong, asong pen asong chiningribomlo. Itum hemprek chelong nangji apot thurpak metik. Si non APHLC James Hanse pen kejapon, alangli ke president lo, lasi General Secretary Peter Tisso pulo, nangtum ta chinilo, hala advisor ke Kramsa Sangho kehai pulo, latum a leadership pen APHLC atum kroilo. Kelong nangji akam apot itum a rights, itum a odhikar dokok apot itum chehang nang. Lasi nelitum dak chingvai chingsai Central Committee along ta kuchiprai thu pame pensi nelitum alangtum pen chingkilo lapen chekroilo lapen a forum senglo, laso forum amen ta nangtum ta longlo pen non amat kemenmen rong dam nanglang, jat nanglang, autonomous state movement aphan abangke itum organize nanglang. Seta emergency, emergency lo. Hala influx pu kevang ta amonit atum aphan, illegal encroacher aphan, halatum aphan kephlung a program abangke aso asai atum deng nang, hala ke itum chepaklang nangji, ning koi chepaklang nangji. Suri ingkoi suri thomkep nangji pu alam kali seta itum labangke itum ke kroikre pu laso alam abang itum chepaklangbom nang. Lasi atum diga itum a dharna bilo, laso dharna along nangtum ta theklonglo, itum dura pello, pen itum ningje daklo, je la kevangmi atum aphan illegal encroacher, kevangmi kevangvan pu pelo, illegal encroacher pu atum aphan an abangke aphlung lap nangji pusi nelitum ningje dak. Ta ajahak atum lo nang blame dunlo, nangtondunlo, nangpudunlo. Nelitum apa asong pen do, akaprek asong pen do, akaprek nelitum ta do. Nangpudun abangke pilo latum le. Bang ko-an lo do puta. Hen ta, ten ta, latum pen pilo cherap nangji. Lake akaprek atum nanghangju chokche, nelitum ke Central Committee meeting neli bang pak amen ta sumselo. Nelitum nang aphrang pen keklem akam lo, lapen klempo. Iye bang pechekpo, bak ta nangpudun nang neli, nelitum bak aphan ta ponpo. Hamane nangpudunpo lason pule, halatum ke lason pule. Halatum ke hiluchok, hiluchok pule pu. Karbi Anglong along masi hiluchok, hiluchok si abang do. Chipudam do nelitum de. Non cheklang sarlo ju. Nahok ta luchokche pu atum ke nelitum detlo. Sarsing le kehai. Netum amonit non expel detlo. Hala anta, halatum aphan kipu, hiluchok, hiluchok le pu. Nelitum angno si kaningje, press along neli theklongle, neli lang ta lang-o-edetpo. Pune pupelo ne seta, neli no formal meeting along si kaningje, hiluchok, hiluchok amonit atum. Ha press along ta lasonsi nangtok thap. Sarsing le masi KSA chi resign det. KSA chokche pu. Chi resign detlo. Keludun ha Congress. ASDC along le do ta kali, ASDC ta chokche pu. Komane aphan, mane, KNP ta dunlang. Ticket pidet pu. Elwin Teron aphan pemyong. Elwin Teron aphan MP ticket pidet pu pemyong yang alangli. Aning chipe-oilo. Anke KSA chi resign pet. KSA atum le ticket pi kali, pi ko na, pi kamo nang KSA pen chi resign nangpo. Netum si ticket pi. Kedun ha Congress. Congress dodun thekthe, konat ne hadak pen kethek chekrongdun amat bang adim pekpedet. Hadak pen ani chedatlo. Ha chedatlo ako chevangthu, ASDC chokche pu un ting nang ton tekang kasi kedam amonit si ASDC along chevangthu. Nelitum ning oi-e, nelitum ako chak thulo. Ako non ke dodor lelo dak ta amat. Ha. Konat ne damlepo pu. Unting nelitum aphan nangtonlelo. Pata hini lo kangtontang. Sarsing Engleng ke nelitum aphan ke alang KSA chi-resign pen kekat ahut Congress kedun ahut nangton tekanglo. Ako Congress aphan ington tekanglo, ASDC chevangthulo. Ako non kat thulepo ako. Lasi lahai alam abang ke rat atum aphan si neli choningrilo nanglitum ahoi pen, je rat atum ta lahai abang ke ingsir ingchap pame si la Sarsing Engleng ketok thap along abang ta mathadun nang. Lapen lahai aputhak semi kachesongrapetji aphan semi APHLC retired IAS J I Kathar aphan semi aphrang pen semi chingki chingvai pidun ponlo. Bonta APHLC amaiphu IAS retired J I Kathar ke non kacharibom sorkar atum aphan kachesong haihedet kaphere ketukok ajok pensi keklem rapet haihedetlo pusi ASDC tiripi Kanchanbang Jotson Bey pen labangso pherangke amei along ningjepon. Alam nangpudun abang ta, ahoi Meghalaya alam nangpudun abang ta, lata kopilo alangli kipu ke. Chief Minister banghini kachekroi alam ke itum pasiksak nangne. Mu phobatpo. Itum ke phobatpo, case pholokpo, mu issue issue ta joknelo. Lasi neli halaso ningjedet, ingho juno alam lo lake. Ison ke along alangli puthulo, inglong sohijan ke. Choklo pedodun nang, nangpepet nang, longle ta pepon nang, nangpedodun nang pu ta kali, longle pepon nang. Si neli ho juno alam ningjedetlo neli aso. Neli ta tribal, nangli ta tribal, nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Inglong sohijan pute nangpisong thidet ta chok mane. Nangkroiji ma pusi ne. Longle ke epe asonlo, pirthe lo pusi, lake mane langpetpo, lake kroidun hop nangpo akam kali. Pen laso longle ke non dele itum ke Karbi Anglong pu akam kali. Ningkan 2000 suselo, officially dak itum aphan nangkipi ke, mane, 1880 aningkan si British atum si declare tekanglo Mikir Hills Tract. Dak ke Karbi atum ahavar lo, Karbi atum a-territory lo. Laso ateng si jila ta long. Nabo pini J I Kathar abang, bang da penang pepet nangtet ho. He tribal an van pakau lake Mikir Hills kali. Tribal land pu, kipu. Alangli inut IAS officer therak re ma. Chetherak duk nai. Labangso alam kaningje ke. Pini abirta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.